Асхыс аймааның библиотеказында пастағызына хайҷылар ӱніне чарыдылған «Чазыдағы кӱс чӧрҷең чонның хыйғазы» аттығ иир ирткен. Анда чонның хайиина хайҷыларның сомнары паза оларның чуртас чолынаңар чапсых кӧзідіг тимнелген. Ол кӧзідігде хаҷаннаң сабланған хайҷылар Семён Кадышев, Пётр Кюрбижеков паза даа пасхазын. Ідӧк мында сағамғы чииттерні кӧр табарға чарир. Пурунғы хакастар хайҷылар ӱнінің кӱнін таныхтаҷаң полтырлар. Ол ӱлӱкӱн хысханың иң соох тузында, январь ай соонда паза февраль ай пасталчатса, иртірілҷең. Амды Асхыс аймаандағы библиотека тоғынҷылары ол пурунғы кибірлерні чуртасха хатап киріп пастадылар. Мин пу ӱлгӱні таап алғам хакас календарында. Пістің презентация улуғ полған пу календарьдаң. Анаң аны изучать полып, хығырып, пу ӱлгӱні таап алғабыс. А минде уже давно тоғынчатханда, ниме, легендалар чыыпчатхам, аймах пасха. И таап алғам хай ээзінеңер, ниме, легендазын. И вот анаң хоостыра, ниме, пу ӱлгӱн пістің пӱт парыбысхан. Пу тоғазыға хығыртылғаннар хайлапчатхан чиит устар. Ол санда 2012 чылда чоннар аразындағы марығда чиңіс тутхан «Айхан» ӧменің араласчызы Рустам Иптышев паза алтай оол Аржан Тюденев. Ол «Иренек хан» ӧмені сабландырчатханнарның пірсі. Чайаачы иирде хакас чонда хай хайдаң сыхханын кип-чоох пастыра чарыт пиргеннер. Саблығ хайҷылар кӧп алыптығ нымахтар ысханнар. Кӧп сабазы кинделерде сығарылып, чонның пазылбин пӱткен чайаачызын байыт салған. Хай аймах пасха чоннарда пар. Че кӧп сабазы аны чідір салған. Хакастар аны хайраллап халғаннар. Амды аны ӧсчеткен тӧллерде узарадып одырарға кирек. Чииттерге аны чидерге чарабас, ӱгреніп одырарға кирек. Ол ханҷох тигі ол постың, хайди тадарларның кӱзі, сағынчам, ир кізілердің, хайди тіпчелер, внутренняя философия, анда хайди апарылҷаңнар пістің чуртас. Анаң сығара ол хайди ӱгретчелер амғы тустағы чииттерді, хайди чуртирға, андох чоохтасча, ниме, улуғлардаң хайди чоохтазарға, паза кічіглердең хайди. Хайҷылар ӱнінің пастағы иирі пір тыныста ла ирт парған. Амды мындағох тоғазығларны Истегі, Ус-Чулдағы паза Чоғархы Асхыстағы библиотекаларда иртірібізерге пӧгін пар.